Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere Neon Tetra ile ilgili bilgi vereceğim. Bu videomda Neon Tetra balığı ile ilgili bulacağınız konular başlıca şöyle. Neon Tetra nasıl bir balıktır? Neon Tetra bakımı nasıldır? Neon Tetra ne yer? Neon Tetra akvaryum bakımı nasıldır? Neon Tetra akvaryumu nasıl olmalı? Neon Tetra hangi balıklarla yaşar? Neon Tetra dişi erkek ayrımı nasıldır? Neon Tetra üretimi nasıldır? Gibi soruların cevaplarını bu videomda bulabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Neon Tetra küçük ince gövdeli bir tetra türüdür. Bu balık yaklaşık 4 santim uzunluğa ulaşır ve genellikle akvaryumda 5 ila 8 yıl yaşar. Ancak 10 yıla kadar da yaşayabilir. Görünüşü ve parlayan yatay şeridiyle kardinal tetraya benzer ancak bunlar belirgin şekilde farklı balıklardır. Her iki tetrada elektrik mavisi neon şeridin yanında çok güzel bir kırmızı şerit bulunur. Bununla birlikte kırmızı şerit neon tetrada vücudun yalnızca yarısına kadar uzanır. Ancak kardinal tetrada ise vücudun tüm uzunluğu boyunca uzanır. Neon tetra akvaryumda yeni balık bakmaya başlayan akvaristler için iyi bir seçim olan dayanıklı bir balıktır. Nispeten kardinal tetraya göre de daha kolay ve çok sayıda üretilebilen bir balıktır. Neon tetra bulunduğu akvaryumlara çok çabuk adapte olur ve bakteriyel filtrasyon döngüsü oluşmuş ve bakımlı akvaryumların çoğunda rahatlıkla bakılabilirler. Bu balık genel olarak çok dayanıklıdır ancak yeni bir akvaryuma konulduktan sonraki ilk hafta içerisinde belirgin şekilde çok hassas olurlar. Bu yüzden tedavisi şu anda bilinmeyen ve bu balığın adıyla anılan Neon tetra hastalığına yakalanabilme ihtimalleri her zaman vardır. Neon tetra hepçil bir balıktır. Vahşi doğada öncelikle solucanlar ve küçük kabuklar ile beslenir. Ancak akvaryumda genellikle her türlü canlı, taze ve pul yemleri yerler. Neon tetra ağzına sığan bütün her şeyi yer. Tabii ki her tetra gibi neon tetralar da öncelikle canlı yemleri tercih eder. Ancak devamlı canlı yem ile beslenen neon tetralar daha sonra vereceğiniz hazır, kurutulmuş yemleri yemeyi reddedecektir. Bu yüzden de haftada en az 2 kere kuru yem de verilmesinde fayda vardır. Burada dikkat etmeniz gereken bu balığı beslerken vereceğiniz yemin yüksek kaliteli olmasıdır. Çünkü neon tetralar aktif balıklardır ve yüksek vitamine gereksinim duyar. Bu balığı günde 3-4 defa besleyebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey vereceğiniz yemin balıklar tarafından 3 dakika içinde bitirilmesi gerekliliğidir. Akvaryum suyunun çok temiz olması koşuluyla neon tetraların bakımı çok da zor değildir. Akvaryumlar kapalı sistemlerdir ve büyüklükleri ne olursa olsun hepsinin bakıma ihtiyacı vardır. Ev akvaryumlarında nitratlar ve fosfatlar zamanla birikir ve buharlaşma nedeniyle su sertliği artar. Bu sürekli değişen koşullar mücadele etmek için su düzenli olarak değiştirilmelidir. Akvaryum suyunun en az %25 ila %50'si özellikle de akvaryumdaki balık adedi yoğun bir şekilde fazlaysa en az haftada bir, en çok 2 haftada bir değiştirilmelidir. Neon tetra balıkları çok aktif ve bir topluluk balığıdır. En az 6 veya daha fazla adette bakıldıklarında çok daha rahat ederler. En az 40 litrelik bir akvaryumda bu topluluk rahat edecektir. Su koşullarının şartları kardinal tetradan biraz daha kötü olsa da kardinal tetraya göre biraz daha dayanıklıdır. Neon tetra akvaryumunun mutlaka aktif karbon filtreli suya sahip olması gerekir. Bu balıklar ayrıca akvaryumlarında yüzmek için biraz akıntıya sahip olmak ister ve bu dış filtre veya kafa motorlarıyla gerçekleştirilebilir. Filtre girişinin bu küçük balıkların filtreye çekilemeyeceği şekilde olduğundan emin olun. Kazaları önlemek ve filtre girişine balıkların kaçmasını engellemek için tedbirlerinizi alın. Loş ışık bu tetranın renklerini en iyi şekilde yansıtmasını sağlar. Akvaryumda kullanmanızı tavsiye ettiğim alt tabaka çeşidi siliskumdur. Siyah renkli olması da tercih edilebilir. Akvaryum su ısısı 20 ila 25 derecelerde olmalıdır. pH değerleri ise 5 ila 8, su sertliği 50 ila 450 TDS arasında olmalıdır. Yoğun bitki örtüsü, geniş yüzme alanları, Robios çayı ile karartılmış akvaryumlar, kökler ve odun parçaları neon tetra akvaryumu için en ideal malzemelerdir. Neon tetra tam bir topluluk balığıdır. Ne kadar kalabalık olurlarsa o kadar güzel renkleri ortaya çıkar. Bunun sebebi topluluk halindeyken kendilerini çok daha güvende hissetmeleridir. Bütün balıklar ile çok iyi geçinirler. Buna karşın birçok balık tarafından da yenilme riski olduğundan birlikte yaşayabileceği balık çeşidi sınırlıdır. Ama en çok diskus akvaryumlarında görünürler. Bunun yanında diğer küçük
tetra balıkları, balta balığı, vatoz balıkları, cüce çiklit balıkları, raspora balığı, cüce gromi, lepistes, dikkatli olunursa melek balığı, danio zebra, çopra balığı, çöpçü balığı ve kardinal balığı ile de çok iyi geçineceklerdir. Ayrıca elma salyangozu ve karides ile de yaşarlar. Neon tetra dişisine göre daha incedir. Bu da mavi çizgisinin daha düz görünmesini sağlar. Dişinin yuvarlak gövdesi kıvrık bir mavi çizgi oluşturur. Neon tetra akvaryumlarda üretilebilir. Kuzenleri kardinal tetradan daha kolay olsa da üretilmesi gene de zor kabul edilir. Bununla birlikte üretim akvaryumu ve akvaryum içinde ve üzerinde kullanılan her şeyin çok temiz olmasının yanında özellikle yumuşak, asidik su kullanılarak başarı sağlanmıştır. Uyumlu üreme çiftleri ile ve doğru koşullar verildiğinde bu balıklar bir aradayken de yumurtalarını dökebileceklerdir. Ne yazık ki bu akvaryum içine dökülen yumurtalar ve yavrular çoğu zaman diğer neon tetralar tarafından yenir. Bu yüzden özel olarak yapılmış üretim akvaryumlarını kullanmanızı tavsiye ederim. Neon tetralar dediğim gibi yumurta dökerek ürer. Bu balık yaklaşık 9 aylıkken üremeye başlar. Çiftler halinde veya bir topluluk halindeyken ürerler. Ancak en iyi üretimi sağlamak için balıkları bol miktarda küçük canlı yemle beslemek ve balıkları üreme için şartlandırmak gerekir. Ayrıca tarçın suyunun da bu balığı üremeye teşvik ettiği düşünülmektedir. Üreteceğiniz çifti ya da grubu üreteceğiniz akvaryuma aktarın. Olgun bir dişinin karnı yumurtayla dolduğunda yuvarlak bir hal alır. Neon erkeklerini seçerken en parlak renkli olan sağlıklı balıkları seçin. Eğer toplu halde üreme gerçekleştirecekseniz her bir erkek neon tetra için en az 2 dişi olacak şekilde 6'şarlı gruplar oluşturmalısınız. Üretim akvaryumu bir çift neon tetra için 5 litre kadar küçük veya 6 balıktan oluşan topluluk için 75 litre kadar olabilir. Üretim akvaryum suyu sığ, yaklaşık 12 ila 15 santim derinlikte olmalıdır. Bir yumurtlama ortamı için akvaryumu yaklaşık 5 ila 6 santim kaya alt tabakası ve birkaç ince dokulu canlı bitki kümesiyle loş bir şekilde aydınlatın. İyi bir üreme için su sıcaklığı 24 santigrat, su sertliği 15 ila 35 TDS gibi çok yumuşak ve akvaryum suyunun pH değeri de 5 ila 6,5 arasında asidik olmalıdır. Filtreleme ve hafif bir su akışı sağlamak için küçük, havayla çalışan bir pifo filtre de gereklidir. Genellikle sabahın erken saatlerinde yumurtlarlar ve dişiler ortalama 100-150 kadar yapışkan yumurta bırakır. Yumurtalar akvaryum içerisinde dağılır ve yumurtlama işlemi bitince akvaryumdaki balıkları almazsanız bulabildikleri kadar yumurtayı yerler. Hem yumurtaları hem de yavrular özellikle ışığa duyarlıdır ve yumurtalar da mantar olma eğilimindedir. Bu nedenle ilk aşamalarda akvaryumu loş bir şekilde aydınlatın. Yumurtalar yaklaşık 24 saat içinde çatlayacak ve yavrular yaklaşık 3 ila 4 gün sonra serbest yüzmeye başlayacak. Yavrular daha sonra yavrular için üretilen mikro yemler veya artemia ile beslenebilir. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.